Evo i ovi idu igrat. Hoće kuću, pošto potko, stavljam da nas zove neko. Da se kuća ne prodaje, davno je to daleko. Kuća prodaju i kuća ni okolina. Da se kuća ne prodaje, to je moja djedovina. Ovo je ljubav. Ona je ljubav. Pustila rogovo. Gledali smo mi živi, zdravi i veseli. Nemojte mi više zvati, nećemo o tome više. Da se kuća ne prodaje, to mi moji pokloniše. Nije kuća na prodaju, ni kuća ni okolina. Da se kuća ne prodaje, to je moja djedovina. Nije kuća na prodaju, ni kuća ni okolina. Da se kuća ne prodaje, to je moja djedovina. Domovina. Upresa u Sarajevo. Sada im dolazi jedna lijepa pjesma, Bečaruše iz Slavonije, a u interpretaciji Pavić, Jozefine Pavić. Jozefina, izvoli. Ti si meni zakopčat tu. Garnauše, ona vodi Garnauše, ali ima i ona lijepa Ovaj guro, da to se ja pomenu. Ja, on zakopčao mene. mjesto gazda Garnauše. Jozefina Pavić. Ajde ti jednu bosansku. Dobar večer, svi koji ste došli, hvala vam lijepo na takvom lijepom broju. Nadam se da ste se uživali u ovom, jel te? Ne, još. Bilo lijepo. Ajde, najbolje za naše svirače da dajte jedan big aplauz, okej? Za sve koji su došli i za one koji su otišli, žao mi što spiju. Šta je on? Ima tu i naš Bosanac Vito i on dobro svira. Pa dobro, koji dođe, taj će svira. Ovaj bend je zaradio 2 gaže ovoga ljeta na piknicima. Ajmo, dečki, ajmo. Ej, čekaj, samo malo. Ja i Rajko iz Trijansko ćemo pjevat malo. Pa znam ja. Istarsko malo. Osti, Bogo! Evo, Bogu. Šokica sa novor me izdaje, šokica sa novor me izdaje, koliko voli svak me prepoznaje, koliko voli svak me prepoznaje. Hop, sad, evo te gada. Evo te. Ajde, cure, plešite. Ajde! Ti snimaj, idemo ja i Zora. Pa ajde, ako štiću. Ajde, zovi Zoru. Šokica sam i šokačko djete, šokica sam i šokačko djete, večaruša od glave do pete, večaruša od glave
opet snimaj. Ne mogu ja. Nisi baba otpjevala ono, popela se šokica na drvo. Ej, popela... Trebalo se otpjela popela se. Ovo smo vas sad pravo. Kako nje ima? Ovo je dobro. Ovo je pravo bilo. Popela se šokica na drvo. Gospođo, se zaboravila. Popela se šokica na drvo. Hoćeš, nećeš? Ej, šuga! Pustite da završi jedna svoje. Ajde. Popela se šokica na drvo. Ajde. Dogovor.